teman-teman. Kali ini kita sedang berada di jalan dari Kutoarjo menuju ke jalan ke arah Ketawang ya teman-teman. Kali ini kita akan mereview mobil-mobil yang ada di sekitaran sini ya teman-teman, di sekitar jalan Ketawang menuju dari jalan Kutoarjo menuju Ketawang. Ya, kali ini kita sedang berada di desa Tiangkong ya teman-teman. Kali ini kita akan mereview mobil yang dari menuju Ketawang mau ke Kutoarjo, yang Kutoarjo mau menuju Ketawang ya guys. Jalannya ini sangat sepi ya teman-teman, jadi banyak motor, banyak mobil, dan banyak truk yang dengan berkecepatan sedang. Ya, ini kita sedang akan mengevlog tentang mobil pickup ya teman-teman. Itu sepertinya sedang membawa kulkas ya teman-teman, dengan mobil pickup yang berplat AB, yaitu plat Jogja dan sekitarnya. Mobil hitam yang sedang berhenti itu sepertinya mobil trail ya, mobil jeep ya. Dan itu ada mobil pickup yang sedang melaju dari arah utara ke selatan dengan box yang tertutup ya teman-teman. Di sini masih banyak sawah ya guys, karena masih daerah pedesaan. Dan penduduknya mayoritas sebagai petani. Hari ini saya sedang menuju ke arah selatan, menuju arah Ketawang ya. Itu adalah mobil box yang teman-teman membawa barang-barang dengan box tertutup. Dan ini adalah mobil berplat B, yaitu plat Jakarta ya teman-teman.